wa Ngai. Theophilus TV, MURATA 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 wa Ngai. Mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Unaweza kutenda, unaweza kufanya
unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Ninayo imani unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Mungu anakufahamu, unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Mungu wetu una uwezo, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Jioni ya leo najua mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Wewe ndugu, Mungu atakutendea mambo makubwa zaidi ya nionavyo. We mzee, Mungu atakutendea mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Tunainua mikono tukikwambia unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Ananifahamu huyu Mungu. Mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Yale yote unapitia jioni ya leo, mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kutenda, unaweza kufanya, wewe Mungu, mambo makubwa
mahali mbele zako jioni ya leo. Mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Ewe Yesu, jioni ya leo tumenyenyekea miguuni mwako, tukiamini unaweza ukatuokoa, tukiamini unaweza ukatubariki jioni hii ya leo. Tumenyenyekea miguuni mwako usiku huu wa leo, ama jioni hii ya leo ambaye umeifanya tuwe tukiona usiku huu wa leo. Jehova Jireh, tunakushukuru, tunakuinua, tukisema kuna Mungu mwingine kama wewe, tukiinua jina lako, tukitukuza jina lako. Chukua sifa na hata utukufu ni zako Yesu Kristo. Tumechukua fursa hii kukuinua wewe, tumechukua fursa hii kuinua jina lako jioni hii ya leo. Tumechukua fursa hii tukibariki jina lako jioni hii ya leo. Tumechukua fursa hii Yesu Kristo kuliheshimu jina lako usiku huu wa leo. Tumechukua nafasi hii Yesu Kristo kukuja kuinua jina lako, kukuja kuinua jina lako, kukuja kusema wewe unaweza. Kwa wale ambao hawakujui wewe, tunakwambia ni asante, maana kuna mwingine kama wewe. Tunatukuza jina lako, tunainua jina lako, tukisema hakuna Mungu mwingine kama wewe, tukisema uinuliwe, utukuke na hata uheshimiwe, maana hakuna mwingine kama wewe. Jioni hii ya leo tunakuita Ebeneza. Jioni hii ya leo tumejikabidhi mikononi mwako. Tunapoanza ibada ya siku hii ya leo, tunapoanza ibada ya kukuabudu ya jioni hii ya leo, ambao umetupa nafasi tuwe tukiabudu mahali hapa, umetupa nafasi nyingine ikiwa siku hii ya leo tuje tukuabudu wewe. Tumekukabidhi mikononi mwako, tumejificha mikononi mwako, tumekabidhi mioyo yetu mikononi mwako, tumekabidhi miili yetu mikononi mwako, tumekabidhi nafsi zetu mikononi mwako, tumekabidhi mawazo yetu mikononi mwako, tukiomba kuendanisha pamoja na wewe, tukiomba tu wema wako uwe pamoja nasi, tukiomba tu nguvu zako ziwe pamoja nasi, tukiomba tu uwepo wako uwe pamoja nasi, tukiomba tu kukubalika mbele ya macho yako, tukiomba tu Yesu Kristo madhabahu ambayo tunaenda kukutolea jioni hii ya leo, wacha ukeza kuwa kuikubali, wacha ikeza kukufikia ukiwa katika kiti chako cha uzima wa milele. Jioni ya leo tumuomba kupelekana pamoja nawe, tumuomba tu mkono wako wa huruma uwe pamoja nasi, tumuomba tu mkono wako wa nguvu uwe pamoja nasi, tumuomba tu neema yako ipewe pamoja nasi, tunaomba tu uwepo wako ukeza kuwa pamoja nasi. Tumuomba kukubalika na wewe, tumuomba safisha mioyo yetu, safisha mawazo yetu jioni hii ya leo. Ndivyo tunapoimba nyimbo za kukuabudu jioni hii ya leo, zikaweza kukufikia wewe na harufu nzuri ukiwa katika kiti chako cha enzi. Tumekuomba usiku huu wa leo, kubali kupelekana pamoja nasi, kubali kuenanisha pamoja nasi, kubali kuwa mwangaza mahali ambapo tumefika pana giza. Kubali kuwa nuru yetu, kubali kuendanisha pamoja nasi. Hatuwezi tukaenda mahali popote, hatuwezi tukanena kitu chochote bila wewe, hatuwezi tukaenda mahali popote bila wewe.
Hatuwezi tukaonekana tuko watu bila wewe kuingia ndani yetu. Hatuwezi tukatoa nyimbo za kukuabudu bila wewe ukiwa ndani ya mioyo yetu. Tumekuita John hii leo, ukubali tu kupelekana pamoja nasi. Ukubali tu tujiitanishe na jina lako jioni hii leo. Ukubali tu nguvu zako na neema yako iwe pamoja nasi. Utukubali tu Yesu Kristo jioni hii leo, tutapokuwa tukikuita mahali hapa kupitia madhabahu haya yako Yesu Kristo. Wacha ukaweza kubali kusikia wito wetu. Wacha ukaweza kusikia tunapokuita Yesu Kristo. Kubali kuendanisha pamoja nasi. Hakuna Mungu mwingine ambaye tunayemwabudu sisi. Hatujaweka mawazo yetu kwenye miungu mingine. Hatujaweka nguvu zetu kwenye miungu mingine. Hatujaweka nguvu yetu ya kukuabudu kwa miungu mingine. Hatujaweka imani yetu kwenye miungu mingine ama kwenye binadamu yoyote dunia hii. Ni wewe tu tunaye kugoja tu. Ni wewe tu ndiye ambaye tunaye kuaminia mioyo yetu. Wewe ndiye ambaye tunaye kuaminia miili yetu Yesu Kristo. Wewe ndiye ambaye tunaye kuaminia huduma ambayo umeweka ndani zetu. Tunakuita Yesu Kristo jioni hii leo. Kubali kupelekana pamoja nasi. Tumekatana na ugumu wote ambao utatumwa jioni hii leo. Tunaomba tu Yesu Kristo tupiganie vita vyote. Kama kuna ugumu wote ambao tulikuwa tumerushiwa mahali hapa, Yesu Kristo tunakuomba, kubali tujiitanisha na wewe. Kubali tuendanishe pamoja nawe. Mahali ambapo upo Yesu Kristo, hapana ugumu wote. Mahali ambapo uko wewe Yesu, hapana magonjwa yoyote. Mahali ambapo upo Yesu wewe, hapana dhambi yoyote. Tunakuita njoo uingie kwenye mioyo yetu. Tunakuita Yesu, kuja uingie ndani ya miili yetu. Kuja unene kupitia miili yetu. Kuja unene kupitia midomo yetu. Tumekubali uwepo wako uwe pamoja nasi. Tumekubali nguvu zako ziwe pamoja nasi. Tumekubali utumie midomo yetu. Tumekubali utumie miili yetu. Tumekubali Yesu, kuja utumie miili yetu. Kuja utumie mikono yetu jioni hii leo. Kuja unene na watu wako vile ungetaka, vile neno lako lifike. Masikio ambayo ulikuwa umeyategea ama umeyafanya yawe nasi jioni hii leo. Ama watu ambao umewapa nafasi ya kuwa uhai jioni hii ya leo, ambao umewapa nafasi kuwa tukiabudu pamoja na wao jioni hii ya leo. Masikio ambayo ulikuwa umezitayarisha zisikie jina lako. Masikio ambayo ulikuwa umeyatayarisha yasikie ambayo wewe vile ambavyo unavyotaka kunena. Masikio ambayo ulikuwa umeyatayarisha yasikie wito wako.
Usikubali Yesu masikio yao yakaweza kuzibwa. Usikubali Yesu macho yao yakaweza kuwa yana kizuizi, yakakosa kuona kile ambacho ungetaka walione jioni hii ya leo. Wakakosa kusikia kile ambacho ungetaka wasikie jioni hii ya leo. Tufungue mawazo yetu, tufungue macho yetu, tufungue masikio yetu. Tunahitaji kukujua zaidi ya vile ambavyo sisi tunavyokujua. Tunahitaji Yesu unene pamoja nasi hata zaidi ya vile ulivyonena nasi siku ya jana. Tunakuomba Yesu, kubali kuendanisha pamoja nasi, kubali kupelekana pamoja na mioyo yetu, kubali kupelekana na washirika ambao ama na watumishi ambao umeweka mahali hapo kupitia televisheni yako, kupitia simu zao, ambao tunayawabudu nao jioni hii ya leo. Tunakuomba Yesu, kubali kupelekana pamoja nasi, kubali kupelekana pamoja na wito. Kifanye hivyo, sifa na utukufu zikurejee. Upokee sifa na hata heshima, maana hakuna mwingine kama wewe. Tutapofika kipindi cha kumalizia, Yesu, tunakuomba usije ukatuacha. Wewe ndiye ambaye unasema ati mwisho wa jambo lolote ama mwisho wa maneno yoyote ambaye yanatoka kwa mdomo ya mtu ama jambo lolote ambalo mtu analifanya, mwisho wake ndio unaye maana zaidi. Tunakuomba Yesu, tusaidie, tusaidie Yesu, tumalize pamoja nawe. Tusaidie Yesu, tumalize tukiwa ndani yako. Utusaidie Yesu, tumalize tukiwa ndani ya uwepo wako. Utusaidie Yesu, tumalize tukiwa ndani ya kingdom yako Yesu. Ukifanya hivyo, sifa na utukufu zikurudie, katika jina la Yesu Kristo aliye mwana na mkombozi wetu, maomba na hata kuamini. Amen. Amen. Imani yangu, furaha yangu, ushindi wangu ni wewe Baba. Imani yangu, furaha yangu, ushindi wangu ni wewe Baba. Imani yangu, furaha yangu, ushindi wangu ni wewe Baba. Imani yangu, furaha yangu, ushindi wangu ni wewe Baba. Imani yangu,
furaha yangu, ushindi wangu ni wewe Bwana. Oh, imani yangu, ushindi wangu, furaha yangu ni wewe Bwana. Imani yangu, furaha yangu, ushindi wangu ni wewe Baba. Haleluya. Amani yangu, ushindi wangu, furaha yangu ni wewe Bwana. Ino wa mitambo ya Theophilus TV, ino wa worship hour. Welcome muthikiriria witu ara maratwirorera ino wa Theophilus TV. Mwathani agocwo, nitumwendete areme mitambo ino itu ya Facebook live na YouTube. Mwathani Ngai aheo goci. Ni hwa-ini mwega Ngai atuhe ungi mweru, twina hinya na twina mihumu, nigetha tuke twambararie ritwa reke kigongona-ini giki. Ngejuge ngoro yakwa ni njega, ina thayo na ndina kiirigiriro kia muoyo wa tene na tene. Ningenete muno ni gukorwo numirire Ngai utahotagwo. Ninumire muthamaki wa thamaki, ngarumirira uria komanda wa bara. Mandiko mamwitaga the Lord of Hosts, Ngai mwene mbuto ciothe cia ita. Ucio gutire hindi ahotagwo. We ni muthamaki na gutire undu no mwe muremaga. Ngai amurathime muno. Tuguthoma mandiko methino ibuku ria Ahibirania 4. Tuguthoma from verse 9. Hebrews chapter 4 from verse 9. Tukwaje hukuma 8 na mandiko maroiga ngwambari na githungu njoke thome na gikuyu. Mandiko maroiga, for if Joshua had given them rest, God would not have spoken later about another day. There remains then a Sabbath rest for the people of God. For anyone who enters God's rest also rests from their work, just as God did from his. Let us therefore make every effort to enter that rest, so that no one will perish by following their example of disobedience. For the word of God is living and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrows. It judges the thoughts and attitudes of the heart. Nothing in all creation is hidden from God's sight. Everything is uncovered and laid bare before the eyes of him who we must give account. Bwana asifiwe sana. Ketuthomena ya gikuyu tuigure roiga mandiko makoiga atiriri, niguko Joshua agiakimakinyirie kihuruko-ini kiu, Ngai ndangecokire kwaria thutha ucio uhoro wa muthenya ungi, tondu ucio gugagituika ati andu a Ngai nimatigarirwo ni thabato ya kuhuruka. Amu mundu uria urikitie gutonya kihuruko-ini giake ni ahurukite onake agatigana na mawira make, ota uria Ngai ahurukire agitigana na mawira make. Ni undu ucio ni twirutanagirie na kio tugatonye kihuruko-ini kiu, nigetha mundu ona uriku ndakae kugwa ni undu wa kuremata uguo andu acio maremire. Ni undu uhoro wa Ngai wi muoyo na wina uhoti na wi ugi gukira ruhiu o ruothe runoretwo miena yeri, ugatheca ugakigayukania muoyo na roho, ona ugatia mithimo na ukagayukania mahindi na maguta. Ningi ni uhiuhaga gukura na meciria ma ngoro ona uria eciritie gwika. Gutire kindu o giothe kiumbe gitonekete mbere yake, no riri indo ciothe cikaraga itari humbire na iguuritio maitho-ini make we mwene uhoro mwene uhoro ucio witu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haha mandiko mararia uhoro wa kihuruko, na kihuruko giki ni kiria
Joshua erirwo nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ atĩ kondereirwo Ngai ndangĩaririe ũhoro ũcio rĩngĩ, no tondũ nĩ atwĩrĩire kĩhurũko gĩkĩ, kĩhurũko kĩrĩa kĩheanagwo nĩ mũndũ nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa wahitha kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ kiugo kĩa Ngai atĩ it is sharper than a double-edged sword. It cuts separating the flesh from the bones. It cuts separating the flesh from the fat. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai gĩtinagia nginya kũu kũriku mũno, atĩ nĩ kĩmenyaga nginya meciria ma mũndũ na kĩkamenya nginya ũrĩa erĩgĩrĩire gwĩka. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtaũkagwo. Maandĩko maroiga atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũgeni mbere ya Ngai, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai atoĩ. So kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ gĩtinagia gĩkaruta maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nĩ tondũ nĩ tũingĩrire thĩinĩ wa kĩhurũko gĩkĩ kĩa Ngai, nĩ tũgerie ũrĩa wothe tũngĩhota. Hau thĩ ũngĩrora mohoro aho nĩ horo maroiga atĩrĩrĩ, for we have been given a high priest, ũrĩa waingĩrire gũkũ thĩ agĩũka thĩinĩ wa mwĩrĩ na ndehirie ona hanini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũcio nĩwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa twaheirwo, ũcio nĩwe tũrũmagĩrĩra, ũrĩa ũtoĩ kũhotwo nĩ takĩ, ũrĩa ũtaremirwo nginya nĩ maũndũ mothe ma gũkũ thĩ, ũrĩa wahotire nginya gĩkuũ, twĩ nake. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũingĩrĩte thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, hena thayũ Ngai arekagĩrĩria thĩinĩ witũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Na thayũ ũcio ndũngĩhota kuona ũtangĩnyitithania na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ nyonete ũhurũko itarĩ ndona, na gĩkeno thĩinĩ itangĩona, kuma ndeneana ngoro na mwĩrĩ kũrĩ Ngai ũcio mũnene. Atĩ nĩ nyonete ũhurũko. Ũhurũko ũyũ ũheanagwo nĩ Ngai. Ũhurũko ũyũ ndũngĩhota kuona angĩkorwo ngoro yaku ndĩrĩ honest mbere ya Ngai. Maandĩko moiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 66 verse 18 that if I regard iniquity, the Lord will not hearken to my prayer. Ngai ndangĩhota kuabide thĩinĩ waku ũngĩkorwo nĩ wa regard gũthugunda ũndũ ũtagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũhurũko ũyũ nĩ wagaga handũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aga gũkorwo eitũrũrĩte mbere ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndĩraria ũhoro wa ũhurũko Ngai eranĩire atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgatonya thĩinĩ wake na atĩe kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, hena ũhurũko agatonya thĩinĩ waguo. Na ũhurũko ũyũ nĩ ũhurũka wĩho, tondũ maandĩko maroiga the word of God is living and active, sharper than a double-edged sword. Nĩ ũmenyaga nginya methugunda ma ngoro ya mũndũ. Ũguo ũngĩkorwo wĩna ũcuke thĩinĩ waku, ũhurũko ndũngĩona handũ thĩinĩ waku. Ũngĩkorwo wĩrĩgĩrĩire gwĩka ũndũ ũtagĩrĩire, ũhurũko ũyũ ndũngĩona handũ thĩinĩ waku. Ũngĩkorwo wĩrĩgĩrĩire kwĩhia kana gwĩka kaũndũ karĩa gatakenia Ngai, ũhurũko ũyũ ndũngĩona handũ thĩinĩ waku. Reke twĩrĩgĩrĩre na tũgerie ũrĩa wothe tũngĩhota ta ũrĩa maandĩko matũra. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũtaranagĩrie, nĩtwĩrutanagĩrie na kĩo tũgatonye kĩhurũko-inĩ kĩu, nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakae kũgwa nĩ ũndũ wa kũrema ta ũguo andũ acio maremire. Nĩtũgerie wothe tũngĩhota tũtonye kĩhurũko-inĩ kĩu Ngai atwĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩtũgerie nĩtũrute nguo citũ tũrĩa tugaga tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Ati tuvue mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu tulete mbele yake. Ureheire Ngai ngoro yaku uguo, hatirĩ kĩndũ ũhithĩte ona kĩrĩkũ. Hĩndĩ kĩhurũko kĩu nĩ gĩkuona handũ thĩinĩ waku. No ũngĩhitha maũndũ thĩinĩ wa ngoro yaku, kĩhurũko kĩu gĩtingĩona handũ thĩinĩ waku. Let us try our best, tuvue mapambo yetu, tũgũithie merirĩria mothe ma gũkũ thĩ, mehia mothe tũmaige thĩ, na tuoke kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha kĩhurũko kĩu kĩone handũ thĩinĩ witũ. Atĩ ona tũngĩgera maũndũ maritũ atĩa,
kihuruko kiu no rikoragwo gigitutetera. Daudi akoiga atiriri ati ni utumaga njani cieni cinyeki nduru na kuria kwi mai mohuruko, mai macio mohuruko niguo huruko ucio Mwathani araria horo waguo. This is the Sabbath rest, uria Ngai arestire kuma kumba indo ciothe, and he rested. So let us rest kuma kwi maundu mothe maria mothe mari ma mbere nigetha tuingire kihuruko-ini kia Ngai. May God be with us, na Ngai atuhe hinya nigetha tuhote gutoria maundu maria mothe me mbere itu, na nigetha tuingire kihuruko-ini giki Mwathani eranĩire. Nĩ gitu twereirwo gutire kindu gi bata muhuro uyu wa riũa ona thiini wa honokio ta kihuruko giki. This peace, it is the peace that transcends human understanding. Bwana Yesu asifiwe sana. And without an honest heart tutagirehe ngoro citu mbere ya Ngai with all openness and purity, itingiona handu thiini witu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai amurathime na mwike wega twithini wa mitambo ya Theophilus TV na mwiroreri witu tugithii na mbere na kuombararia Ngai. Reke ngoro citu tucirehe mbere ya Ngai nigetha tuhote kuingira kihuruko-ini giki. God bless you so much as we move on. Thank you, Jesus. Hallelujah. We worship you, Jesus. We give you Wewe mwaminifu. We worship you, Father. We give you praises, Jesus. Tusaidie Baba yetu. Oh, yes, Lord. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Ndani yangu Yesu, mimi nipungue, wewe uongezeke. We worship you, Jesus. Mimi nipungue, wewe uongezeke. We worship you. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Nakuomba Baba, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Ongezeka ndani yangu Baba, mimi nipungue, wewe uongezeke. Nakuomba Baba, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
hakuna mwingine kama wewe. Mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke sana, uongezeke Yesu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Tunakuomba Baba, mimi nipungue, wewe uongezeke. Ongezeka moyoni mwangu, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wacha wewe uongezeke ndani yangu Yesu, wewe uongezeke. Ninakuomba jioni ya leo, nipungue, wewe uongezeke, uongezeke sana, uongezeke Yesu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Tunakuinua jioni ya leo, Jehova Mungu, Mungu wa Israeli. Hakuna Mungu kama wewe, Jehova Mungu, Mungu wa Israeli. Hakuna Mungu kama wewe. Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Mungu, Mungu wa
hakuna Mungu kama wewe. Jehova Mungu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. We worship you, mighty God. Jehova Tunakuheshimu Mungu, Yesu, tunakuabudu. Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Worship you, Lord. Jehova Mungu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Unayetenda makuu, Jehova Mungu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Mungu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Anayetuponya, Jehova Mungu, Mungu wa Israeli, tunakuinua, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Mungu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. We worship you, Jesus. Jehova Mungu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Mungu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Baba yetu tunakuinua, Mungu wa Israeli, jioni ya leo tunakuinua Baba yetu. Kuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Unatenda makuu Baba yetu, Tunaheshimu jina lako siku ya leo Bwana. tunakutukuza, tunakuinua. Bwana Mungu wetu. Mungu wa Israeli, uliwaokoa, Glory and honor, O God. utaokoa hii jamii jioni ya leo, Tunakuheshimu Yesu. utaokoa huyu ndugu jioni ya leo, Oh Bwana, utaokoa huyu dada jioni ya leo, tembea nasi siku. utaokoa huyu mama jioni ya leo. Oh Lord Almighty. Hakuna mwingine kama wewe. Jehovah Jehova Mungu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Mungu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Mungu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Mungu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. We worship you, Lord. Unastahili. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote,
hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wakuambia wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Unatenda makuu Baba, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Tunakuinua tukikuambia Baba, wewe ni Mungu mkuu, wewe Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Oh, tunakupenda Baba, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe Mungu mkuu Baba, wewe ni Mungu mkuu Baba, waweza yote. Tunakuinua, hakuna Mungu kama wewe. Unaponya Baba, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Unaponya Baba, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Tunakuinua Baba, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Pia shetani anafahamu ya kwamba wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Tunakuinua Baba tukikwambia wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, Baba, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Unaweza kutenda Baba, unaweza kutuinua, unaweza kutuponya Baba, unaweza kutenda zaidi ya fahamu zetu, unaweza kuinua Baba, unaweza kutenda makuu. Mwambie wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, unatenda makuu Baba. Unatenda makuu Baba, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu Baba, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu Baba, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu Baba, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote Baba, hakuna Mungu kama wewe. Jioni ya leo tunakuinua Baba yetu, wewe ni Mungu mkuu Baba yetu, unaweza kutenda, unaweza kutenda zaidi ya fahamu zetu. Mambo makubwa zaidi ya niombavyo, mambo makubwa zaidi ya niombavyo, unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niombavyo, unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya nionavyo, mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Mwambie unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niona. Ako na uwezo wa kutenda, unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niona. Tunainua mikono tukiimba, unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Mungu
makubwa zaidi ya niombavyo. Jioni aliambia Mungu wako mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Una uwezo wa kunitendea zaidi ya niombavyo, zaidi ya venye mimi natarajia. Mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Mwambie zaidi ya uombavyo. Mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kutenda, unaweza kufanya, unaweza kunitenda mambo makubwa zaidi ya mikono yetu kumwambia Mungu wetu pamoja na wale wote ambao wanaabudu pamoja nasi. Mungu ako na uwezo wa kukutendea zaidi ya uombavyo, zaidi ambavyo utazamao mambo yako, zaidi ambavyo unafikiria. Mungu ako na uwezo. Jioni ya leo tunapoendelea kuabudu na wimbo ya kwamba Mungu ako na uwezo wa kukutendea. Ana nguvu, anafahamu, anakujua. Kama Mungu wako na uwezo ya kukutendea zaidi ya wewe uombavyo, jioni ya leo ningetaka uchukue imani, uamini ya kwamba Mungu atakutendea, atatatua shida zako zote jioni ya leo. Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Ana uwezo wa kukuponya, ana uwezo wa kukufungulia mlango hiyo unatamani. Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Mambo makubwa zaidi ya nionavyo. Tunaamini ya kwamba Baba utatenda. Una uwezo wa kutenda zaidi ya sisi. Una uwezo wa kutenda Baba. Jioni ya leo tunaamini neno lako. Tunajua ya kwamba wewe ni Mungu mkuu sana. Una uwezo wa kutenda miujiza.
una uwezo wa kutatua haya mambo, una uwezo wa kufungua hii milango, una uwezo wa kubariki huyu ndugu, una uwezo wa kuinua hizi familia, una uwezo wa kuponya huyu mchungaji, una uwezo wa kutenda makubwa, una uwezo wa kufungua hii milango, una uwezo Baba. Tunakuinua Baba yetu, una uwezo Baba, una uwezo, una uwezo Baba, una uwezo, una uwezo Baba. Mambo makubwa zaidi ya niomba, unanijua Baba. Mambo makubwa zaidi ya niomba. Usijali yote unayopitia, usijali hata kama ni wanakukemea. Mambo makubwa zaidi ya unaweza kutenda. Wewe Mungu mkuu sana. Jioni ya leo unaabudu pamoja nasi. Ningekuomba ya kwamba mambo haya unapitia usiyaombee tena, ombea ambaye anapitia shida ambayo unapitia kama yako, kwa sababu Mungu anakujua na atakutendea. Jioni ya leo you are the Lord, Most High. Yes, you are the Lord, Most High. Yes, you are the Lord, Most High. Yes, you are the Lord. Yes, you are the Lord. Most High. Yes, you are the Lord. Most High. Yes, you are the Lord. Yes, you are the Lord. Most High. Yes, you are the Lord. You are the Lord, Most High, Lord. Most High. Yes, you are the Lord. Yes, you are.
Yes, you are there. Oh, son. Yes, you are there, Lord. Oh, son. Yes, you are there, Lord. You are there, Lord. Oh, son. Yes, you are there, Lord. Your name, Lord. We honor your name. You are the most high, Lord. Yes, you are there. Yes, you are there, Lord. We honor your name. Yes, you are there, Lord. Yes, you are there, Lord. Families, we lay our lives before your throne. Our lives, we lay our lives before your throne. Our hearts, we lay our lives before your throne. I love you, Lord. I
before your throne. I love you, Lord. I love you, Jesus. I adore you, Lord. I love you, Jesus. I lay my life, Jesus, before your throne. None besides you, Lord. No other God but you. I lay my life before your throne. Sing together. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your throne. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your throne. None besides you, Lord. None besides you, Lord. We have no other God. No other God but you. We lay our lives before your throne. We love you, Lord. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. We love you, Lord, this evening, Lord. We have laid our life before you, Lord. We exalt your name, Lord, because you are mighty, Lord. We are bowed down before your name. Our lives, Jehovah. We commit our families before you, Lord. We commit our lives before you, Lord. Everything unto your Father. No one can do it, Jesus. We honor your name. We commit everything unto your Father. You are faithful, Lord. This evening we are singing unto you, Father. Besides you, Lord, no other God but you. We lay our lives before your throne. Jesus, we worship you, Father. Wastahili sifa za mioyo yetu Jehova. Jesus, Wastahili kuabudiwa na hakuna kuheshimiwa mwingine Yesu. kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Pokea sifa. Umeinuliwa milele na umehimidiwa. Jina lako ni takatifu Yesu. Pokea sifa na utukufu Yesu. Receive all the glory, O God. Jehova, pokea sifa. Hallelujah. We worship you, Jesus. No one like you, Father. Oh, Umeinuliwa milele. we love you, Lord. We adore you, Lord. Worship you, Jesus. We lay our Give you lives the glory, Lord. before your throne. We love you, Lord. No one like you. No one like you, Lord. This evening we honor your name. We lay our lives Before your throne. none besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives
other God but you. We lay our lives before your throne. Tunakupenda Baba yetu. We worship you, Jesus. Pokea sifa. Pokea utukufu na heshima. Inuliwa milele Jehova. Jina lako litukuzwe, liheshimiwe. Jina lako liinuliwe Jehova, jina yote Yesu. Let your name be glorified, O God. To you, victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. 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 Victory belongs to you. This evening we sing. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Oh, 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 victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. This evening, victory belongs to you, Lord. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to you. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Oh, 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 victory belongs to Jesus. Victory belongs to you.
fight your battles. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to you. Victory belongs to you. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. See it. Victory Belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. Victory belongs. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to you. I have no other God but you. I have no other God but you. Sing with me. I have no other God but you. I have no other God but you. You will do. I have no other God but you. I have no other God but you. You will do. You have done what no man Yes, done. and you will do what no man can do. Hallelujah. Oh, I have no other God but you. I have no other God but you. we have no other Lord. I have no other God but you. Oh, I have no other God but you. you will do what no man can do. And you will do what no man can do. I have no other God but you. I have no Baba yetu, tunakuinua jioni ya leo. Wewe ni Mungu mkuu sana. We have no other God but you. Tunakuinua. Victory belongs to you, O Lord. Vita zetu Bwana na utatushindania Bwana. Victory belongs to you, O Lord. Hatuna baba mwingine ila tu wewe. Ninaomba jioni ya leo Bwana, wale wote wanaomba Baba kushindaniwa vita, ukawatetea, ukawashindania vita zao. Mioyo yao Bwana inakutamani, mioyo isi inametena. Victory belongs to you, Lord. Victory belongs to you, Lord. Thikyo ni hinya wako, nitwakuwa barari ya Ngai, ni hinya wako na uhoti wako Ngai.
we nukirwa bara ici ari othe mareriria kuhotanirwo niwe tutiri na Ngai ungi tiga we Mwathani thiini wa guthathaia hwa-ini wa umuthi tuhoya Mwathani ona ithuĩ ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ ũkĩririkana ndungata ici hwa-ini wa umuthi ũkĩririkana mũthuri ona mũtumia ũkĩririkana mwanake na mũirĩtu hwa-ini wa umuthi ũkĩririkana bamĩrĩ ici ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ nĩtwagũtĩa Baba nĩtwagũkumia wĩ mũtugi nĩtwagũtĩa wĩ mũtheru we ũrũaga mbara citũ we ũtũhotanagĩra Baba we wanatũnyitĩrĩra Ngai tũtirĩ na Ngai ũngĩtwĩrĩgĩrĩra tiga we hwa-ini wa umuthi tunaciaciria mbere gwako Baba. Victory belongs to you, Lord. You're worthy to be glorified, Jesus. They need you, You are Lord. worthy to be Meriria maitũ Ngai ona gũthathaia nĩngũrĩci kuona Baba nĩgetha Mwathani arĩ othe hwa-ini wa umuthi maragũthathaia mana roho Baba usiwapite Baba cenjia wĩra wa andũ aku Ngai nĩ kũrĩ kũndũ maikĩtio shaitani etereire maconoke nĩ kũrĩ kũndũ thũ ciao Mwathani metereire maconoke oi Baba nĩtwagũthaitha maringĩre ciama hwa-ini wa umuthi nĩtwagũthaitha Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe cenjia maũndũ wĩũgarũranagia maũndũ aya maheirwo riboti mũthenya wa ũmũthĩ anaya Mwathani mena macira aya Mwathani metereire Mwathani aya maheo riboti hwa-ini wa ũmũthĩ Victory belongs to you, Jesus. change Lord cenjia riboti ici Baba aya maheo riboti cia mĩrimũ Ngai aya Mwathani merwo Mwathani matingĩhona Let your name be aya Mwathani merwo wĩra wao nĩ wathira days of all lives. badilisha Belongs to you, my Father. Victory belongs to your holy name, Jesus. twagũthaitha hwa-ini wa ũmũthĩ twakũhoya ihoya rĩu tu Ngai cenjia maũndũ nĩ kũrĩ mũndũ hwa-ini wa ũmũthĩ Ngai maũndũ make Mwathani ripoti zake Bwana change Lord change because you are able. Victory belongs to you Lord. Victory belongs to you Lord. Huyu Mwathani katika jina la Yesu Kristo athinekanio Ngai nginya nĩ arĩa mamwendete ona arata ona bamĩrĩ ciao Ngai nĩ ũĩ Mwathani ngoro ĩno twagũtĩa Ngai Oh yes, our Father. ti-itherũ Ngai wĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ ndũngĩringithanio na mamũndũ na ndũngĩhananio na Ngai ingĩ ti-itherũ Ngai we wĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ ndũngĩringithanio na mamũndũ na ndũngĩhananio na Ngai ingĩ ti-itherũ Itherũ Ngai wĩ mũnene
Danieli irima rĩa mĩrũthi meciragia atĩ nĩ mamũnina. Danieli nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake Baba ũgĩtuma mĩrũthi ĩyo tũnua. Ti-itherũ Ngai wĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ. Ngai we ndũngĩringithanio na maũndũ, na ndũngĩananio na Ngai. Ũguo nĩguo twĩtĩkia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngai agũcenjeria maũndũ, wĩ mũnene. Ngai arogarũrani maũndũ, wĩkĩre waku ũrĩa thũ ciaku cietereire cione maũndũ. Nĩguo Ngai ndũngĩringithanio na maũndũ, na ndũngĩananio na Ngai ingĩ. Maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi, meciragia atĩ nĩ mamũnina. Danieli nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake Baba ũgĩtuma mĩrũthi ĩyo tũnua. Ti-itherũ Ngai oi Baba wĩ mũnene, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Wĩkĩre waku oi Baba wa maũndũ. Ngai we ndũngĩringithanio, nĩguo Ngai na maũndũ, na ndũngĩananio na Ngai ingĩ. Ti-itherũ Ngai wĩ mũnene, Baba we mwĩkĩre waku wa maũndũ. Ngai ndũngĩringithanio, nĩguo Ngai na maũndũ. Ngai arokũhotanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na Ngai ingĩ. Ruo na thĩna ũgereire mũtũrĩre-inĩ ũcio waku, Ngai nĩaiguaga na nĩamenyaga. Ti-itherũ Ngai we wĩ mũnene. Ti-itherũ Ngai wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai we, wĩkĩre waku ndũngĩringithanio Baba wa maũndũ, ndũngĩringithanio na maũndũ, na ndũngĩhananio na Ngai ingĩ. Maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi, meciragia atĩ nĩ mamũnina. Danieli nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake Baba ũgĩtuma mĩrũthi ĩyo tũnua. Ti-itherũ Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Ngai agarũranie maũndũ, wĩkĩre waku ũrĩa thũ ciaku iragũkĩrĩra maũndũ mau wĩrĩtwo na riboti icio. Ũcenjagia maũndũ na maũndũ, meciragia Danieli nĩathire na ndũngĩananio na Ngai ingĩ. Ti-itherũ Ngai wĩ mũnene,
macio marehetwo riboti Ngai nĩ acenjagia maũndũ wĩtĩkio wa Danieli nĩ watũmire mũthamaki ũcio agĩtĩkia Ngai wa Danieli ndahoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ testimony yaku ĩtũme thũ ciaku mehoke Ngai waku Ngai arohonia mũrimũ ũcio ũrwarĩte arĩa marona nĩ wathira Ngai arogorani maũndũ maikirie Danieli rima rĩa mĩrũthi meciragia atĩ nĩ mamũnina Danieli nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake Baba ũgĩtũma mĩrũthi Ngai arotũma thũ ciaku ikire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ maũndũ mau makũgĩtĩire hinya Ngai arogarũrani maũndũ ti-itherũ Ngai wĩ mũnene Baba mwĩkĩre waku wa maũndũ ui Baba we tũkĩringithanio na maũndũ ona Ngai cia mbari wananio na Ngai nĩ kũrĩ o manehoka Ngai nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku Ngai ingĩ Ngai ũrĩa wĩhokete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ egũcorora Ngai icio mwĩre tu mwĩkĩre waku wa maũndũ tũkĩringithanio na maũndũ nĩguo Ngai ona cira ũcio wĩnaguo ti-itherũ Ngai wĩ mũnene nĩtũĩ we Ngai mwĩkĩre waku Baba wa maũndũ tũkĩringithanio na maũndũ na ndũngĩhananio na Ngai ona ĩkorwo wĩra ũcio ũraruta nĩ ũrathirire Ngai ena njĩra ĩngĩ tiwe wĩ mũnene egũkũhingũrĩra mũrango mwĩkĩre waku Baba we wa maũndũ nĩguo Ngai ndũngĩringithanio na maũndũ na ndũngĩhananio na Ngai wona rĩguo direction ĩrĩa ũgũbuata ti-itherũ Ngai wĩ mũnene Baba we mwĩkĩre waku wa maũndũ ndũngĩringithanio na maũndũ na ndũngĩhananio na Ngai ũrogĩa na thayũ maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi meciragia atĩ nĩ mamũnina Danieli nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake Baba ũgĩtũma mĩrũthi ti-itherũ Ngai nĩtwakwambararia Baba gũtirĩ Ngai ũhana ta ũcenjagia maũndũ ũgarũrania maũndũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai cenjeria mũndũ ũyũ mũtũrĩre Baba kĩrĩro gĩkĩ arakũrĩrĩra Mwathani ũcenjagia maũndũ Jehova nĩtwagũthaitha maũndũ ma maramagĩtĩra hinya wĩra twagũthaitha Mwathani tu
Tumejia maono maya tu Baba. wengine waku Hata vile Shadrach na Meshach wa maondo Ngai wa mwathani wa mahithi ndũngĩringithanio mahotanĩra mwathani na maondo na ndũngĩhananio na kaingĩ Ti-itherũ Ngai wĩ mũnene Baba we wĩkĩre waku wa maũndũ Ngai we ndũngĩringithanio na maũndũ Ngai na ndũngĩhananio na Ngai ingĩ. hwa-ini wa ũmũthĩ twakwĩra Ti-itherũ Ngai we Baba wĩ mũnene eguo Ngai wĩkĩre waku wa maũndũ ndũngĩringithanio na maũndũ na ndũngĩhananio na Ngai ingĩ. mahinda maingĩ mwanake ũno nĩ hinya gũkona mwathani tariganĩirwo nĩwe omendia ngwĩre ihinda rĩakinya ũkũrathimwo wĩhe hinya Jesu Ndahoya kũrathimwo nĩwe ingiuma ũtandathimĩte Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ingiuma ũtandathimĩte. Mwĩrori witũ gĩtwae breki ndagĩka cigana ũna nĩ tũracokereria ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. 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 Theophilus TV, Murata wa Ngai.
netosheke Ngai wakwa Ndĩmũgathĩrie Ndomaremo kama kimonene Na ndamwĩta nĩnjiguaga Mwete amba Amba, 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 baba Amba, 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 baba Amba, baba Na ndamwĩta nĩnjiguaga Waini wa mũthĩ mwete Amba, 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 baba Amba, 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 baba Amba, baba Na ndamwĩta nĩnjiguaga Kũheana Nĩtosheke Ngai wakwa Ndĩmũgathĩrie Ndomaremo kama kimonene Na ndamwĩta nĩnjiguaga Kũheana Nĩtosheke Ngai wakwa Ndĩmũgathĩrie Ndomaremo kama kimonene Na ndamwĩta nĩnjiguaga mwete amba Amba, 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 baba Amba, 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 baba Amba, baba Na ndamwĩta nĩnjiguaga Amba, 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 baba Amba, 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 baba Amba, baba Na ndamwĩta nĩnjiguaga mwete amba Amba, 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 baba Amba, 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 baba Amba, baba Na ndamwĩta nĩnjiguaga mwete amba Amba, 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 baba Amba, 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 baba Amba, baba Na ndamwĩta nĩnjiguaga Thank you. Abba Father, twamwĩta ndatũtigaga nĩ Ngai mwĩhokeku na atũhe mahinda mangĩ hwainĩ ũmũthĩ makũmwambararia kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie mwĩroreri wa Theophilus TV we wanyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ harĩa hothe uma harĩa wakorwo ũgĩthathaithia na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũmwe ũrogwĩka wega akũrathime wĩ mũndũ wa magegania na nĩ ũndũ wa gũikara TV-inĩ ya Theophilus mũrata wa Ngai waikara hau twathathaia hamwe nawe Ngai agwĩkĩra hinya ũndũ ũrĩa ngwĩraga ndũgatuĩke tu wa gũtwĩrorera gĩaga na ihinda rĩu rĩa gũthathaia ona kiugo kĩrĩa twararirio nĩ our pastor David kana ihoya rĩrĩa twahoya ũkaigua nĩ warikĩra hamwe na ithuĩ na nĩgetha tu Ngai agagwĩka magega nĩ ũndũ ũcio mathaa maitũ ndona ta mathira no tũtinatiga gũkĩmwambararia Ngai witũ nĩ njĩtagwo George wa Kĩnanda na tuma na timu yothe ya gũthathaia mũthenya ũmũthĩ na mũthenya ũmũthĩ our apostle ekuo njũĩ nĩ egũtũgeithia tukugeithio nĩ our baba blessing harĩ ũguo mena bass guitar witũ nĩ agwĩta baba ũkuhĩrĩirie yaku gũtũhe mũcere no wega tũgeithie no gũtũthakagĩra bass Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Devi na ndĩ mũhonoku na ngenda Kristo nĩ kũhonokia na ngũthaka gita ya bass Ngai akũrathime mwĩroreri wanyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Ngai akorwo hamwe nawe na Ngai akũrathime mũno amen. Ngai agwĩke wega. Thank you. Tukugeithio nĩ baba blessing no gũtũthakagĩra drums Ngai akũrathime mũno ndungata ya Ngai. Mwathani agocwo. Amen. Na niĩ ndakena nĩ gũkorwo twĩ hamwe niĩ njĩtagwo papa blessing kana Francis na mũgĩe na hwa-ini mwega Ngai amũrathime. Thank you. God bless you. Tukugeithio nĩ pastor haha. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nitagwo David ndi muhonoku Jesu ni mwathani na niĩ nguma na kiugo mũthenya wa ũmũthĩ na mwena wa backup
na nĩ ngũmwĩhoya kũmũthenya ũmũthĩ ũrĩa maandĩko matwĩra tũthiĩ na mbere tũkĩrutaga nguo ĩrĩa yothe ĩngĩtũma Ngai age gwĩtĩkĩria ũhurũko wake wĩikare thĩinĩ witũ. Reke ũhurũko wa Ngai wĩikare ngoro-inĩ citũ na tũikarage tũkena thĩinĩ wa itũ thĩinĩ wake thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo. God bless you so much. Nginya tũkona mũthenya wa rũciũ. Shalom. Ngai amũrathime mũno. Tũkũrĩkirio nĩ our apostle twĩrĩ ararĩ kũ ona ndakĩmenya arĩ huduma-inĩ ya Ngai. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũmwĩra mbae Ngai amwĩke wega tuone mũthenya wa rũciũ. Tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai witũ no ndũrĩ wa bata mũno ngwĩraga ndũkanemene ihoka kiugo kĩa Ngai ona rĩrĩa waigua wĩthĩ mũthenya ũmũthĩ twathathaiya na nyĩmbo cigũtwĩraga atĩ victory belong to God. Ona rĩrĩa ũrona wĩthĩ Ngai nĩ agarũranagia maũndũ. Ngai no agarũrania maũndũ mau ũrona makũgĩtĩire hinya cira ũcio mũrimũ ũcio ũrona ũkũritũhĩire. Nĩ ũndũ ũcio Ngai agwĩkĩra hinya wihoke Ngai uthi na mbere na kurora TV ya Theophilus TV kwina kiugo ngĩigua kwina nyĩmbo ngĩigua na kwina maũndũ maingĩ mangĩgwĩkĩra hinya. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akũrathime ũgĩe na ũtukũ mwega. God bless you. Karibu apostle. Amen. Na nĩ ndacokia ngatho na ndĩ mũhonoku waini wa ũmũthĩ na ngagoca Ngai mũno nĩ ũndũ wa kũhe chance kana na nafasi ingine ya kuona jioni hii ya leo. Twacokia ngatho mũno kũrĩ we uma hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa TV thĩinĩ wa YouTube, Facebook. Ngai wa muoyo arokũrathima na niĩ ndĩ okuo ndiũrĩte na ũru no wĩra wa Ngai tugaga nĩ mũnene. So God bless you so much. Tukaonana mũthenya wa rũciũ Ngai enda tukaonana o haha tu mathaa ma rũci-inĩ Ngai enda kana mathaa ma hwa-inĩ tugacemania. Ngai wa muoyo akũrathime na ũkĩgĩe na ũtukũ mwega na ũrari thayũ. Thank you so much. Bye bye and bye bye. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Uinuliwe Yesu, wewe ni mwema. Uinuliwe Yesu. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Toka korewe Ngai. Ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai
munyumbi yakonengera ngoro iyo iro ni maruo wina mulengoro eno Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera kiwo kiroiga
gutire muti wa mbara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui mbara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera